A very good morning, everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki Nagaland laga unemployment rate tu hoile country te fourth highest ase koikena PFLS mane etu Annual Periodic Labour Force Survey khan pra etu 2021 pra 2022 laga report hisab pra tu hoile khobor kurise koina koa ase. Yate Director of Employment, Skill Development and Entrepreneurship Kovi Miyase pra koise ki itya tu hoile Nagaland Pradesh laga unemployment rate tu 9.1% ase aru national average tu hoile 5.2% ase koina koise. April 2023 tak tu hoile 70,000 job seeking candidates mane tu kam bisari thaka manu khan tu hoile state life registration te record hoi kena ase koina koise. Itu 70,000 manu khan laga majot te yate jani bole bishi interesting thaka tu hoile kun kun manu khan tu hoile itu job tu bisari bole jai koina. To itu karne apni khan ke ekta record kuri dia tu hoile yate 70,000 manu khan laga bhitor te 18,047 manu khan tu hoile below class 10 laga level te ase koise. Aru 11,914 tu hoile itu matric level mane class 10 laga level te ase koina koise. Aru 11,008 candidates khan tu hoile class 12 laga level te ase koina koa ase. 9219 tu hoile graduates khan ase koina koa ase. 6503 tu PG mane post graduates khan ase. 1202 tu hoile tech degree holders khan ase koina koa ase. Aru 507 manu khan tu hoile diploma holders tak bi ase koina koa ase. Yate apni tu hoile ene bhabi sabi, yate post graduate khan tu hoile 6503, mane etu graduates nohoi de, graduate pra bi upor te masters khan kura laga na, etu khan tu hoile 6503 candidates khan tu tai khan jai kena kam bisari thakise koise Nagaland Pradesh laga bhitor te. Hoile bi tai khan bi hoile job pa nai. Enia na, enia la cases tu hoile jodi post graduate kuri kena bi manu khan tu job napai koile tu alag tu graduation khan kura laga tu etu tu kine halat thakibo Pradesh laga bhitor te tu ami khan sob bi jani bole pari ase. Aru etu opor te khali post graduate ekla nohoi kena koa nishina tech degree holders khan bi 1202 manu khan tu jai kena dise, hoile bi tai khan laga bi employment tu hoile pa nai nishina hoi jaise koina etu bi apni khan sob manu ke janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile juntu May 4 laga din Manipur laga Kangpokpi district te duita Kuki Zo maiki khan ke naked kuri kena mane kapra khan nalagai kena parade kura laga etu hi same din te tu hoile etu district Kangpokpi laga bhitor te duita Kuki Zo maiki khan ke tu hoile gang rape kuri kena murai dise koina koa ase. Apni khan yate confuse nohobi, etu juntu duita Kuki Zo maiki khan ke tu naked kuri kena rasta te birai thakise, etu khan ke murala nohoi, etu tu hoile alag ke gang rape kuri kena murai dise koina koa ase. Yate May 5 laga din te Cycle Police Station Kangpokpi district te etu mamla upor te case ekta tu hoile darj kuri kena thakise koina koa ase. Kintu the Manipur police pra tu hoile etu juntu May 5 laga din te Cycle Police Station tu case register hoi thakise, hoile bi tai khan pra May 5 laga din nohoi kena May 16 laga din te hi tai khan pra tu hoile etu FIR ekta register kurise koina koa ase etu mamla upor te. Ekta victim maiki laga ama pra complaint file kuri kena thaka te eneka mention thakise ki etu duita maiki tu hoile Imphal East district te car washing center ekta te kam kuri thakise koina koa ase. Aru 5th May laga din te tai khan laga bhara ghor mane rent house te kunba unidentified manu khan pra ahi kena tai khan upor te bia kam kurise, mane etu hoile rape kurise, gang rape kobole bi sorom ghin laga laga kotha ase etu, etu kurise. Aru etu kura piche te mari kena tu hoile tai khan duijon ke murai dise koina bi koa ase. Itya tak tu hoile Manipur police khan pra accused kun ke bi arrest kuribole para nai koina etu tu hoile ekdom sorom thaka la kotha tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Committee on Tribal Union Sadar Hills pra central government ke 48 hours mane 2 din laga ultimatum di kena thaka tu hoile expire hua nimite aji laga din mane July 24 pra shuru kuri kena etu intense agitation launch kuribole tai khan pra tu hoile decide kuri loise koina koa ase. Yate Committee on Tribal Union khan pra July 20 laga din te juntu etu duita Kuki Zo maiki khan upor te bia kam kura nimite tai khan pra 48 hours laga bitor te kiman etu accused khan etu maiki khan laga opor te bia kam kurise, etu khan sob ke bi arrest kuribi koi kena tai khan pra ekta ultimatum tu hoile central government ke di kena thakise. Committee pra janaise ki etu accused mota khan ke tu hoile 48 hours laga bitor te arrest kuribole ultimatum di kena thaka te bhal response napai kena expire hoise. Mane etu ultimatum tu hoile expire hoise. Iman bishi bhal response napai kena. Eneka bia kam kura manu khan sob ke bi phasi laga saja to dibole lagibo koi kena committee pra eneka demand kuri thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta bhal ahi thaka tu hoile Manipur te violence hit hoi kena hoile etia to juntu sports person khan ase, tai khan bishi problem pa nimite Tamil Nadu laga Chief Minister pra ekta helping hand tu hoile sports person khan karne extend kurise. Yate Tamil Nadu laga Chief Minister MK Stalin pra ja kali laga din Manipur laga sports person khan ke tu hoile Tamil Nadu te ahi kena training lobole tai pra invite kurise. Chief Minister MK Stalin pra janaise ki tai khan laga etu Sports Minister Udhayanidhi Stalin bi sports person khan sob ke bi sob sob facilities khan to di kena tai khan opor te ki ki halat te bi help kuribo koi kena Tamil Nadu laga Chief Minister MK Stalin pra etu khobor hoile tweet kuri kena sob manu khan ke bi janai thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta ahi thaka tu hoile ja kali laga din te Forum for Naga Reconciliation khan pra etu Nagaland Joint Christian Forum, Fellowship of Nagas Baptist Churches aru Chumukedima Town Pastors Fellowship khan logate mili kena tu hoile City Square Chumukedima te ekta solidarity aru ekta prayer watch tu Manipur karne tu hoile tai khan pra organize kurise koina koa ase. Aru etu event laga main maksad tu hoile juntu Manipur te victims khan violence hit hoi kena ase, tai khan ke solidarity dibole nimite aru tai khan ke tu hoile shanti hobole nimite, mane state laga bitor te eku jhamela nohoi kena shanti aru unity thakibole nimite tai khan pra tu prayer watch tu organize kurise koina koa ase. Aru yate khushi pa la khobor ekta tu ki ase koile tu alag alag communities khan bi etu event te attend hoi kena Manipur laga shanti karne tu tahan pra prarthana kurise koina koa ase. Aru yate Kukis aru Meiteis manu khan bi etu juntu prayer watch aru solidarity la event thakise, tate phini ahi kena tu hoile tai khan pra bi eki logote khara kurina etu dikhaise ki Manipur te tu hoile eku jhamela nalage, tate shanti hobole lage, jhagara hobole kam nai, nijor nijor laga majo te hoina etu khan bi tahan pra dikhai thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.